Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws lub nplaj teb. Zoo sab dlua nraim yog kuv cov kwv tij nplua nuj txhua leej txhua tus nyob lub teb chaws nplua nuj, nkauj muam ntsuag nug txhua leej txhua tus tuaj tsim nawb. Hab zoo sab kuv cov kwv tij kwv npawg nyob lub ntuj qub qaab uas mej tuaj txhawb nqaa kuv saum YouTube ua ntu zug lug txug rua naj nub nuav. Kuv nov tug nplua dawm Ntxawg Xyooj has txug kev moog tshawj hab kev cai uas peb ntseeg kev cai dlaab qhuas, yawm coj noj puj coj ua puag thaum u lug. Mas tug kwv tij Moob Xyooj no tau has tas txuj kev peb ntseeg puj coj noj yawm coj ua ntshe yog ib txuj kev yuam kev dleb lawm. Mas vim peb muaj ib sab ob qeg kev pluj kev tuag, mas peb xij ntawg rau qub qaab no na, es ua rua qhov nyuaj hab ua rua tug tuab neeg ntawd moog nkaus muaj tej qhov nyuaj nyuaj ces muaj qhov nyuaj nyuaj sab, nqe lug ces yog has li ntawd. Zoo sab kawg ib tsoom kwv tij kwv npawg nyob thoob plaws lub nplaj teb. Zoo sab kuv yuav tuaj thaam ob nqe lug no, mas kuv yuav thaam cov lug tseem tseem ceeb xwb na. Cov lug no na, tsis yog lug dlaag, tsis yog lug lom zem li, lug tseem tseem ceeb nkaus xwb os kwv tij na. Mej yuav tsum kau mej cov qhov ntsej zoo zoo mej lug noog na. Kuv yuav thaam ua ntej txuj kev moog tshawj rua mej noog ua ntej tso. Cov ntseeg yam no coj kev cai Yexus los yog Tswv Vaaj, mas muab has lug yog ib co neeg uas sab luj nawb. Kuv yeej moog koom puab cov tshawj no ntau lub lug lawm. Vim yog le taag kuv has tas sab luj, thaum koj moog nyob hauv puab lub tshawj na, mas puab yuav ib teg nyaj coj lug moog ua ib qho dlaab tsi na, mas puab tsuas tug txwj laug los yog tug thawj coj ntawd tsuas yog has ib lus has tas, has rua mej cov nam tsev txiv tsev uas tuaj huv lub tshawj no na, tam sim no peb yuav ib qho nyaj coj moog paab rua lub tshawj tod, vim yog lub tshawj tod yog tseem ua tsis tau laib, es nwg yuav tau siv nyaj npaum le nuav pua lab. Has le nuav xwb ces muaj ib co ntxhais hluas na, nqaa kag ob lub nab, twv nkaus ntsaag lub hauv paug tsooj, lwg ti nkaus peg ntsis tsooj, uas cov uas tuab neeg tuaj hawm Vaajtswv, tuaj hawm Tswv Vaaj ntawd na. Tag nrho xwb muab lub nab nyaj ntawd coj lug nthuav laub kag saum tsooj suav xwb, tau txug 50 tawm lab nyaj. No mas kuv has nyaj Nplog, tau txug 50 tawm lab nyaj. Qhov nuav kuv has tas puab txawj sib hlub, txuj kev moog tshawj puab sib paab na. Muaj tej qho cov tuab neeg ntseeg Vaajtswv ntawd tsev neeg tau kev txom nyem xws li muaj mob. Nyob rau huv lub tshawj ntawd, tug thawj coj los yog tug txwj laug huv nqua hu ib lus has tas, mej cov nam tsev txiv tsev tuaj huv nuav na, tam sim no peb tug kwv tij hu le nuav, nwg noj tsis qab nyob tsis zoo, nwg muaj mob. Tam sim no peb yuav tau paab nwg, ib, peb yuav thov Vaajtswv rua nwg, ob tuaj peb yuav tau paab ib teg nyaj coj moog rua nwg, coj moog khu nwg. Yog le ntawd ob tug tub ntxhais hluas muab ob lub nab twb nkaus ntsaag hauv paug tsooj, lwg ti nkaus peg ntsis tsooj, tau le 20 tawm lab. Qhov no kuv tas puab cov ntseeg, puab cov moog tshawj puab ua tau zoo le nuav na, yog ib qho qauv zoo. Has txug qhov uas muaj kev pluj kev tuag rua ntawm ib lub tsev twg, puab cov paab pawg ntseeg Tswv Vaaj no, puab tau sib koom sab moog hu nkauj rua npaum, los yog moog ntuag paaj lug rua npaum na, moog thov Vaajtswv rua, qhov no yog ib qho zoo. Tab sis qhov uas kuv tsis nyam puab no mas yog qhov has tas, thaum tub muab tug tuag ntawd kwv moog txug peg ntxaa lawm na, tub ua ntsaag nuav tav tav lawm, moog txug peg ntxaa xwb ces qhov no yog qhov faus lawm xwb. Puab tseem moog ua ntev ntev ntau ntau peg ntxaa, tseem moog hu nkauj peg ntxaa, qhov no yog qhov kuv tsis nyam, vim yog tas muaj kab mob COVID-19 ne, thaum moog nyob peg ntxaa twb yuav muab tug ntawd faus, haj tseem moog hu nkauj ntev ntev peg ntxaa li peb plaub zaaj nkauj los tsib rau zaaj nkauj, qhov ntawd kuv tsis nyam qhov no. Txuj kev Tswv Vaaj, mas kuv tau coj lug thaam txuj kev Tswv Vaaj rua mej noog. Ntawm no mas kuv yuav thaam txuj kev uas peb ntseeg yam no yawm coj noj puj coj ua puag thaum u lug, txuj kev cai dlaab qhuas na. Muaj ib txha tuab neeg has tsis yog lawm, Xws li cov uas ib txwm ntseeg puj cuab noj yawm coj ua los has tsis yog, ho ib txha ntseeg kev cai tswv vaj los has tsis yog, has tas cov nom neeg coj dlaab ntawd na, cov nom neeg teev dlaab ntawd na, los yog paab nom neeg coj dlaab ntawd na, paab neeg teev dlaab ntawd na, has li no tsis yog lawm. Vim yog tas mej puas pum tug dlaab, kuv mas kuv tsis pum tug dlaab li os, hab kuv yeej tsis pum qhov yuav teev dlaab li os no na. Kuv tseem xav ua ib tug hluas nkauj dlaab los kuv tsis tau ua li na, kuv xav tham ib tug hluas nkauj dlaab los kuv twb tsis tau tham. Es yog has li ntawd tsis yog lawm. Mej yuav tsum has tas peb moog saib cov tuab neeg uas nws ntseeg kev cai dlaab qhuas puj coj noj yawm coj ua puag thaum u, has li ntawd mas tseem zoo noog zog na. Lus Nplog no mas puab tsis has tas liab phim, thwm phim no puab tsis has no, xwab phim puab tsis has no na. Luag yog neeg txawj neeg ntse mas luag tsuas has tas, yam no hais lus Nplog na has tas phauj Moob thij thwv hij khoom pab phe nis npas phab npu lub no xwb na. Puab has li no xwb cov neeg ntse na, mas puab tsis has tas liab phim thwm phim xwab phim na, puab tsis has li no. Mas has li no mas tsis yog lawm na. Mas no kuv yuav mus nkag rau lub ntsab lug thib ob na, ntawm cov neeg uas ntseeg kev cai dlaab qhuas puj coj noj yawm coj ua puag thaum i na. Kuv yuav lug has txug ntawm qhov uas peb txuj kev sib paab ua ntej tso. Peb cov neeg uas ntseeg kev cai dlaab qhuas puj coj noj yawm coj ua puag thaum u lug mas sab miv paab tsis tau li, paab tsis tau leej twg. Yog has tas muaj ib qho, ib sab ob qeg, yuav mus ua ib lub tsev rua ib tug ib yim nuav nyob na, yim txom txom nyem nuav nyob na, mas lub tsev no yog tus nqe tsaug li os 20 lab los yog 30 lab, suav dlawg mus paab tuaj yim nuav xwb na. Sau zej sau zog mus paab yim nuav, paab tsis tau li na. Paab mas ntshe kuv xav tas ntshe sau zej sau zog mas ntshe tau li 1 lab xwb na, yuav ua tsev rua yawm ntawd nyob na. Npaj no kuv yuav has txug qhov uas muaj mob muaj nkeeg na, es peb cov neeg uas ntseeg kev cai dlaab qhuas qub no na, puj coj noj yawm coj ua na, peb yuav sau ib pob nyaj coj mus paab mus khu tus neeg mob ntawd es tsis yog peb kwv peb tij na, yog tus qhua sab nraud na. Nyuaj, twb tsis has txug 1 lab na, tsis has txug xees na, 20 30 phaav twb tsis pab na no na. Mas qhov no mas peb sib hlub tsis tau, peb cov uas coj kev cai yam no dlaab qhuas puj coj noj yawm coj ua no, peb poob qaab dleb, peb poob qaab dleb lawm. Kuv tsis yog thuam, kuv tsis yog kuv tsis qhuas, kuv has qhov tseeb xwb na. Npaj no lug mus nkag rau qhov tuaj mus ntxiv has tas peb noj tsis qaab nyob tsis zoo, ib pas nqug tsis lug lawm na. Es yuav ua kev cai dlaab qhuas yuav taw kev li uas npawg Ntxawg has na. Kwv tij, kuv xav tas peb yuav tau hloov na, peb yuav tau hloov os. Qhov kuv tas hloov no mas peb ua neej nyob peb tsuas xav kom peb muaj xwb na, xav kom peb nplua nuj xwb na, xav kom peb mus txuj kev zoo xwb na, xav kom tau caij tsheb caij nyob hoom xwb na. Luag lwm haiv neeg na, luag mus txug sau hnub sau hli lawm na, es peb xij nyob qhov qub xwb yuav cas no na. Kuv xav li no, mas txuj kev cai taw kev no na, es xij tas pauv tsis tau lawm, yawm coj noj puj coj ua puag tom Suav teb los mas tsum yug nyob lub teb chaws twg mas tsum taw mus lub teb chaws ntawd xwb ntag. Txaug nrhav tshoj nrhav tsheb nrhav nkoj los yuav tau muab nyaj rau mus nrhav tsheb nrhav nkoj mus xwb lauj. Ua cas mej yuav mus xaav li no? Zag no thas xab mais lawm na. Nyob saum nej los thas xab mais, caij nyob hoom caij tsheb na. Txuj sa tu lawm los yuav mus cuag puj cuag yawm los yuav tsum caij nyob hoom caij tsheb no na. Tsis tas li ntawd, mej mus txuj kev na, es mej puas mus txuj kev, mej puas xav mus txuj kev ze na los mej xav mus txuj kev dleb na na? Nkhaus dleb dhau los yus kuj mus txuj kev lav los mas, txuj kev ncaj qha mus txug los no na. Lub ywj ceeb no na peb tsis yog caij neeg lawm na, peb caij lub liaj lub nuav lawm na. Mej puas tseem xav caij neeg, caij mus luav thij, caij bicycle, puas xav mus ko taw? Tsis muaj ib tug xav li ntawd li na. Peb caij tsheb li nuav lawm xwb na. Dlhau qhov caij tsheb no lawm, Peb xav caij dab tsi? Lub tom ntej no mej saib hais dab tsi? Peb xav caij nyob hoom xwb na. Yog ua li cas mej taw kev mej tsis taw mus tsheb mus nyob hoom mog? Yog yuav mus cuag puj cuag yawm kuj taw kag kom mus lub nyob hoom na, npawb npaum no, lub tsheb npaum no na. Nws yuav ya thaum npaum li no moos na, npaum li no moos txug rau qhov chaw no na, no xwb. Tsis tas yuav mus tshem mus rau Thaib teb, tshem mus rau Nplog teb, tsis yog, tsis yog, ncaj qha mus rau Kaus Lim teb, mas ncaj qha mus rau Thaib teb, ncaj qha mus Nplog teb, mas ncaj qha mus Xam Nwm, mas ncaj qha mus Hav Xus Npus, mus pem yam no lub roob Thaj Cuam Aim Aub, dleb dhau, ua li no nyuaj dhau. Tseem mus rau dlawm kab ntsuab, taj kab ntsuab dlawm kab ntsig, nyuaj dhau. Ya qha kom ya ncaj qha lawm xwb, puj yawm nyob saum lub ntuj ceeb tsheej, ya ncaj qha lub tshav nyob Francisco mus ncaj qha rau saum puj saum yawm xwb tag. Siv sij hawm tub tsib txug 30 nas this taw kev na. Kuv siv sij hawm txug ntshai 10 nas this xwb los yog 5 nas this xwb txug ntua saum puj saum yawm. Yam no mej tias hloov tsis tau, hloov kom tau li ho. Peb nyob lub ncij ceeb no lawm na, txhua yam luag tej hloov tag lawm na, es peb tsis hloov no peb yuav cas no las. Cov nyob tim Nplog teb no kuv yeej hais ib yam nkaus na. Kuv yeej hais ib yam nkaus li no, hnub twg kuv yuav tau ua tus coj los peb haiv Hmoob na, txhua yam kuv muab hloov kom tag li na. Txuj kev taw kev na, ua ntxawg koj has tas taw taw mus ib chim ces saib tus neeg zoo nkaus li txawv lawm, cia li ntsej muag cia li ntshaus tag lawm. Kuv hais rau koj, yuav cas tsis ntshaus, muab taw ntev dlhau lawm na, hais tias cia li ua ua ces tsaug cua ces cia li lwj lawm na no na. Nws tsis yog muaj ib qho yuav mus ntshaus sab li na, yog muab ua ntev dlhau lawm ces tsaug cua ces lwj xwb. Nuav mas tsis yog kuv yuav lug tawm tsaam cov uas neeg coj cai kev cai dlaab qhua yav ntuj thaum ub lug txug rau naj nub nuav, tab sis mas kuv has kom peb hloov kom tau na, hloov kom tau qhov tshab na, hloov kom tau qhov peb yuav ua lawm xwb na, qhov qub mas xob ua lawm, qhov qub mas qub dhau lawm tsis yuav. Es kuv lug tham rua nplua lawm ntxawg hab cov phooj cov ywg no, ces lug tham le no na, tham cov lug tseem ceeb xwb no na. Dhau qhov no lawm, kuv lug tham kuv txuj kev thaum ub kuv txom nyem kuv mus kawm ntawv na. Ob, cov phooj cov ywg, thaum ub kuv mus kawm ntawv kuv txom nyem, es kuv mus ntuv txiv mas kham na, los yog txiv taum qaub, peb hu txiv taum qaub no na, nyob pem lub zog Loob Xas. Muaj ib lub roob laug pem sab tid tuaj na, peb hu ua roob Phu Nyoov no, Phu Nyoov. Lub roob no mas nws mus laug mus twb nkaus rau puag pem Moos Hooj na, pem Moos Hooj. Yuav muab has lus ces npuab rau lub roob Phaj Tsum tsam tsawv, lub roob no laug mus twb rau lub roob Phaj Tsum. Ho sab tid no ces sab hnub tuaj no ces puab hu ua lub roob no, dlaab quas tsi, lub roob ntawd kuv twb ncu tsis tau lawm hab. Tab sis mas nws laug pem lub zog Xoom Xaj lug na, laug Xoom Xaj lug mus twb nkaus rau pem sab Moos Hooj hab, twb nkaus rau sab Moos Hooj, mus rau Moos Loom, Moos Loom Phu Hej ntawd, tsis yog Phu Hej, Moos Loom, mus twb rau lub roob Moos Loom ntawd ntag. Mas kuv mus, thaum ntawd mus kawm ntawv mas yug txom txom nyem na, ces kuv ntsuas ib tug npawg Hmoob Yaj, wb mus ntuv txiv taum qaub na. Ces txiv taum qaub mas luaj nkaus li lub zog thawj teg no, lub dlub dlub noj ces qaub qaub hab qab qab zib na. Ub, ntoo tawv rau paub tas muaj cov luaj li nab tsaaj dlaj, luaj kam thaam lab, muaj cov luaj ib puag los muaj na. Ces kuv tus npawg Hmoob Yaj wb pais ntuv nyob rau lub roob Phu Nyoov ntawd. Mas lub roob Phu Nyoov ntawd mas leej twg moog leej twg ho paub, nce kiag thaj npoo Paj Laij no ces teb moog rau Loob Xas ces moog nto plawg saum roob, lub roob no ces puab hu ua roob Phu Nyoov no na. Nce moog nto plawg saum roob ces saib ntsa ntsoov rau ntsa Loob Xas, lub roob no puab hu ua roob Phu Nyoov. Thaum ntawd tsis tau muaj txuj kev tsheb no, moog ko taw xwb ntag. Wb tshoom huv Loob Xas no moog pem saum lub roob no, sab nce tau na. Tus npawg Hmoob Yaj no mas yog cov uas nyias ntsis loj puab cov na, Tus npawg Hmoob Yaj no na, puab nam puab txiv mas hnub qub mas tshais tlaaj vog ntag nrag tsho xwb. Tus npawg Hmoob Yaj na, nws yeej hlub kuv kawg hab, rau qhov tas puab cov kwv tij yog ua cov yus cov txiv tom qaub no na, ces yawg hab kuv wb kawm ntawv ua ke na. Tab sis mas yawg yog cov neeg muaj nyaj, yog puab cov nyob laj 30 xyoo ntag. Ces wb moog na, wb moog ces yawg mas yawg muaj ib lub bicycle, ho kuv ces kuv tsis muaj no. Ces wb tsis caij pais tab sis mas wb moog ces wb nqa taus na, nqa taus xwb, nqa taus ntim ntsab, kuv twb tsis muaj ntsab ntim hab ces yawg ntim rau kuv wb pais. Wb pais ntug wb tug txiv tom qaub na. Tus txiv tom qaub no mas ntuv ces nws mus khaum rau sau, ib tug nws ntuv tus no ces nws qaug ces nws mus khaum rau sau na. Ces yawg has tas, yawg luj zog kuv ces tas cas yawg nce tsaws tus es wb ntuv es mus pheeb na, yawg nce tus txiv tom qaub pheeb ntawd mus, es kuv mus ntsag qaab es ib plag yog poob ces kuv mam mus khaws ces kuv dlha mus ntsag ces yawg nce rau sau na, yawg mus txu ceg no na. Qhov yawg has na, yawg nce mus sau ces yawg mus txu ceg ces kuv nyob hauv qab os, tsis tas txav kom dleb ho tseem mus nyob hauv qab na. Poob taws ib tug ceg ntoo qhuav luaj nkaus ncej npab lug, teb kuv saab qhov qwb, saab xwb qwb no, tsis yog xwb qwb os, ntawm xwb pwg na. Xa no kuv cia li tsaa taw hlo huv, nplaj teb tsis ncu li lawm. Ub, xyov yawg lug muab kuv dlaj thaum twg lauj. Kuv mam tsim lug na, tsim lug ces saab tsis saab, khaws tsis taug txiv tom qaub li ntag. Li ntawd los yeej tseem tsis lug li hab, tsis nyoos lug tsev li hab no lauj. Tseem nyob es yawg muab cov txiv tom qaub ntawd txu poob taag lug ces kuv tseem nrug yawg khaws, muab khaws ntim nab tsaj. Tau cuaj nab tsaj nkaus lauj, cov nab tsaj dlawb na, tau cuaj nab tsaj nkaus. Tag ces aub lug rau peg qaab tsuas ces kuv tev tsis taug li ntag las, hnov mob ntag lauj. Thaum ntawd na, ib ce ces ntsoog qub ces mo ntawv pw ces kuv ces ua npaws ib hmos nkaus kaj ntug plawg, los taag kis yeej tsis nyoos lug tsev li hab ntag. Ces hnub tom qaab ces yawg moog ntuv los yawg tas kuv yam no moog tsis taug, cas kuv muab cov ntawd tev zab es yawg pais ntuv, yawg mam li aub lug. Ces kuv muab cov ntawd tev zab na, mas ua ib lub qaab tsuas qhuav qhuav na, puab txuj kev tuaj moog los puab yeej tuaj moog ntawd hab no. Thaum yus hluas mas yus zoo nkauj txag tag, yus zoo nraug txag tag, tsis yog zoo nkauj, zoo nraug txag tag na. Thaum ntawd mas kuv tseem kawm ntawv yog hoob cuaj na, thaum ntawd kawm ntawv hoob cuaj, tab tom yuav tav hluas nraug na, muaj kag ob tug hluas nkauj Moob Vaaj tuaj puag Loob Xas tuaj lawm. Hnov has tas wb mus ua luam txiv tom qaub, mus ntuv txiv tom qaub li ces xob txwm tuaj caum wb es tuaj nrug wb ua ntag no. Ob tug hluas nkauj Moob Vaaj tuaj, tuaj ntshav wb dleb mus ntawd lawm. Thaum tuaj txug ntawd ces tshuav kuv tuab yawm nyob xwb na. Tus hluas nkauj no mas kuv yeej paub hab os, tab sis ntuj teb ntsag moo tu, haav zoov nuj txeeg es nyob huv tom plawv zoov na. Tsuas muaj tuab txuj nyuag kev tuab neeg mus ua txiv tom qaub ces moog moog lug lug xwb na. Ob tug hluas nkauj ntawd tuaj tshwm plawg ntawd ntag, luag ntxhi ntag lauj yawg. Luag ntxhi ntag ces tas, meb tuaj nag hmo lawm es wb tuaj ntshav meb hnub no es tuaj nrug meb ua txiv tom qaub lawm meb puas kam na no. Kuv mas tsuas paub has tas kuv tus plig ces yeej tsis puab cev tag nrho li. Thaum ntawd kuv tshee cuag ua neeb ho zig tias ntsug tib tauj lawm, xaav dleev txug tas, o, yus nam yus txiv has tas nyob tom tej haav zoov no puv tej tug hluas nkauj es txa ua yus cov ntsa zog no ntshai phij nyuaj vais lauj, zaum no tuaj tuaj tuaj. Ces kuv ces ntsej muag thu xes taag lauj. Ces kuv teb rau ob tug niag hluas nkauj kuv tas, meb ob leeg xwb los cov laug tuaj hab na, meb tuaj ua dlaab tsi os? Meb tuaj nrug wb ua txiv tom qaub es cov laug puas tuaj os? Kuv ces tshee npaum no xwb ntag. Qhov kuv tshee no mas kuv tas ntshe ob leeg ntawd yog phij nyuaj vais no lauj. Ces ob tug hluas nkauj tas, ab, wb ob leeg xwb mas cas es zoo nkaus li koj yuav mus ntshai wb luaj li na. Wb twb yog Moob yam hab los mas koj mus ntshai wb luaj li. Ub, lam hais no xwb mas yus mas ntshai tsis ntshai, ib ntsis ces hluas nkauj lug nyob ze zuj zus yus ntag lauj. Ces yus lam ua li tej laug has yus lam nyo hauv qab, lam mus muab tom qaub tev tev xwb yus nyo ob ce tshwm sab tod tsis Moob hab ne, tsis Moob leeg ntev ntev ne ces muab hauv tsis qaws es nyo hauv qab saib tom qhov quav saib puas li cov laug has puas pum dlaab na, saib tom yog Moob hab na, yog hluas nkauj hab tsis yog dlaab na. Ces has ib nyuag sab nyuag luj zog lauj, ib ntsis ces yawg npawg Moob Yaj lug. Npawg Moob Yaj lug txug ces yawg npawg Moob Yaj ces yog ib tug tav, npawg Moob Yaj tav hluas heev ces npawg Moob Yaj mas zoo sab tsis zoo. Ces hmo ntawd ob nom hluas nkauj ntawd ntsug wb pw lauj, ces ib tug ces ntsug yawg npawg Moob Yaj, ib tug ntsug kuv. Hmo ntawd ces kuv ces ua tsis tau ib qho hauj lwm li lauj, kuv sab nrho lawm, hmo ntawd ces kuv xav ib tej npaws a. Hluas nkauj mas muab yug puag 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 ib hmo nkaus, tab sis mas yug mas ces npaws tag, tug npaws tag tug npaws tuaj xwb ntag, xyov yog tsaug sab nrho es mob los yog mus nyob tom tej hav zoov ua npaws yoov. Yug tsab yaj phom ces yeej paub thawv xwb ntag na, paub thawv xwb ntag. Tus hluas nkauj ces pw ib hmo tag kis ces tus hluas nkauj txawm tsis tshua xav nrog kuv pw ntag lauj no na. Ces yawg npawg Moob Yaj rov qab mus ntuv txiv taum qaub ces ob hluas nkauj ntawd tsaws yawg npawg Moob Yaj mus los. Ces kuv mus tsis taug ces kuv nyob ntawm chaw ua mov tos puab. Ces rov qab mus khaws txiv taum qaub lug ces hmo thib ob los lug pw hab ntag, tab sis hmo thib ob pw ces kuv muab xuas xuas ces ua caag cia li coj khaub dluag lawm hab no na. Ces o yau, coj khaub dluag ces haj yam qas neeg hab lauj. Ces muab txiv taum qaub tev zab tag ces yawg mas yawg tau zoo tua yam no nploog heev li os, yawg ces luag ntxhi xwb, kuv ces tsis tau tua nploog li, pw tau ob hmos peb hmos nkaus tsis tau tua nploog ces o, muab txiv taum qaub aub rau nraag kev no lauj no na. Aub rau nraag kev no ces kom puab cov tsheb tuaj thauj no na. Aub lug ces tsis tas moog tub quas zoo ua ua laag zeb, tsis tas moog tub quas zoo hab ho. Cov txiv taum qaub mas yeej muab tev taag li na, tev taag ces tshuav lub nqaj txiv taum qaub hab lub noob xwb, muab ntim cov nab yaas dlawb dlawb li nab yaas ntsev na, pav ncauj ces muab aub lug na. Yeej muab zab qhuav qhuav los, ua laag zeb ces muab zab qhuav qhuav. Lug tsis tas lug tub quas zoo hab ho. Lug ces tseem hluas nkauj lug hab es ntshe zoo sab tsis tau tsuav ntsuag txaj muag rau hluas nkauj hab los caag ces cuab ceev ntsooj ua ntej ces tseem lug nplees qhov zeb ces lawg tag kuv sab ko taw qes hab lauj. Ces aub tsis tau cov txiv taum qaub no hab lauj. Ces kuv ces ntseg pas li ntawm sab no na. Sab no ces thaum ntawd yog phiv qhov uas txiv taum qaub ces tus nab no tseem phiv qeeg lauj, yog ib nyuag lem ces rov qab lawv qhwv li no lauj no na. Ces kuv ces lug nyob nraag chaw no xwb ces ob nom hluas nkauj hab kuv yawg npawg ntawd aub taag cov txiv taum qaub ntawd lug nram no xwb mas kuv mas sab nruav npaj ntawd mas tsis muaj moo li lauj. Kuv yawg npawg ces tas, o, koj nkeeg aub koj lam ua txuj nplees xwb os. Es kuv zaj lug ntsuag ces kuv coj lug tham rau mej suav dlawg mloog na. Es zoo sab ua tsaug ntau. Nej txhua leej txhua tug hab tus kwv tij Nplog Dawm Ntxawg Xyooj, yog ib tug kwv tij Hmoob Xyooj Hmoob Leeg nyob rau sab Amelikas, wb mas wb has lug ib yam. Nplog Dawm, yam no tus kwv tij Lav Tshais hab ntxhais puab mas puab has hoj, has hom, koj hab kuv wb ces has ib yam. Zoo sab koj tau qha txhua yam txhua tsav rau kuv na. Es ua koj tsaug ntau, mam li sib ntsib dlua. Thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tug.